Kuva ku igenekerezo rya 22 ukwezi k'umunani uyu mwaka mu gihugu cyacu Burundi birabujije kwinjiza, gukora, kudandaza no gukoresha ubumwanya. Nubwo ari uko umushikiranganje Deogide Rurema w'ibidukikije uburimyi n'ubworozi araremesha abanyagihugu bahora bakoresha ubwo bumwanya. Ubu nibogira amakenga ku byo bagiye gukoresha, kuko hari amashirahamwe akora ibyasubiriye ubumwanya nk'amagapo, ibikoresho bikozwe mu mpapuro n'ibindi. Ishiramwe Ericom Burundi ryafashe ya mbere mu gukora ibitekerezo bisubirira ubwo umwanya. Eric Kwizera ajeje urudandaza muri Ericom. Mushiramwe Ericom Burundi mu gisata ca engineering, twebwe tumaze imyaka 2 hafi renga dukora amambaraje akozwe mu mpapuro. Aha rero twohamagarira cyane abadandaza canke abantu basanzwe bakoresha ibitekerezo bikozwe mu masashi ko twebwe twiteguye kunigana n'ico kibazo ku rwego rw'igihugu. Umushikiranganje Deo Rurema asaba ko mu gukora ivyo bitekerezo bokingira ibidukikije. Turasabye rero ko kuva ubu abagwizatunga bahora bazana ubwo bumwanya n'ivyo bikoresho bikozwemo mu masashe ko bokwijukira kwinjiza no gukora ibisubirira ubwo bumwanya bitononera ibidukikije n'amagara y'abantu. Muri Ericom Burundi ako kamo ngo baramaze kukumva. Intumbero nyamukuru yatumye dutangura no gukora bino bitekerezo bikozwe mu mpapuro nuko ari ibitekerezo bwa mbere bwo bidatangurane na bifitanye kujanye n'ibidukikije hamwe n'amagara y'abantu. N'ibitekerezo iyo babikoresheje aho babitaye bishobora kunyagirwa bikayora. Hano tanga nk'akarorero ku bantu bamaze guhurumbira cyane ibitekerezo by'iwacu ni nk'amafarumasi, amalimentation, ariko tugahamagarira abandi bose basanzwe bafise ivyo badandaza cyangwa bafise ivyo batekera bahora bakoresha amasashi kwitura ishiramwe Ericom uko dukora ibitekerezo by'ubwoko bwinshi butandukanye. Ishiramwe Ericom Burundi ribarindiranye igishika kugira ngo ribakorere ivyo bitekerezo bikingira ibidukikije. Iryo shiramwe rikorera kuri Avenue de l'Amitié nimero 6. Ufise ikibazo canke ikindi wifuza gushikiriza akora kuri 75 122 222. Ericom Burundi ribarindiranye igishika.